Yose yarasivye. Aba mariés, wow, ndaryohewe cyane. Turabe ngaho hagati, turabe ngaho hagati. Oh! Hey, ndabonye n'umuntu yafunguwe, umuntu yaramumpimba, ndamubonye. Amashyi menshi ku Mana yacu we! Wo! Muraho, mumeze neza? Ayayaya, ariko umviriza ndababwire, vuga uno munsi ibintu biraka, murabyemera? Bankobu, amashyi menshi cyane kuri Bankobu. Ndagenda benshi yuko ndabivuge, nyemerera Bankobu ndabivuge, byari ndabivuge. Umviriza, ngiye kuba brand ambassador wa Bankobu. Wewe, bon, Brarudi iri hehe? Bon, bariko baratanga inzoga, birumvikana. Brarudi ngaba sibigize. Bon, ego, turabe, ego, naho mudakorayo bamwe bamwe. Ni bande barusha 10 000? Duza amaboko turabe tike. Wow! Ni bande barihiwe 10 000? Wow, ndabakunda cyane, ntimubikinisha, ntimubikinisha. Ni bande, ni bande baciye mu binywabi? Ndababona, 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 ndababona. Baciye bagira amaboko gutya, baciye bagira amaboko. Ndababona hari inyuma, ariko siniko ndababona hariya. Hariya, voilà. Mumeze neza? Iri jwi ryanje ko ryisubiramo, umengo ni bimwe bya ruguru Wesuwa tuze wayishije. Nindakunda aba artiste zigira twakire ngaha amagaba. Amagaba baheruka kuba ba mbere muri Ethiopia, baheruka kuba bagire badukorere ibintu bikomeye cyane. Muri tayari kwakira amagaba? Reka twakire abantu bavuye mu bihugu vya kure. Hari ico k'Abarundi biwaje, abantu twabonanye muri Canada. Hari abantu bicaye muri VIP bavuye Canada we, la famille Najos. Hari abandi bavuye mu Gisyo, ndababonye, babonye ntacyo ngorane. Ni Bujumbura, ni Bujumbura. Ibarabara rikora, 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 rikora. Abantu bavuye Okafe, Okafe bari 1 2 3 4 5 6. Si heza, si heza déplacement. Karibu cyane, karibu cyane, mwacerewe, karibu, muraberewe. Okay, reka rero kugira ducunge, dufise programme ndende cyane, kugira tunyarutse twakire Club Amagaba. Club Amagaba, ndashobora kuja kuri nimero ya kabiri, ndashobora kuja kuri nimero ya kabiri. Nta ngorane. Amagaba muri tayari? Amagaba baragiye muri Ethiopia kandi ntibacitse, baragarutse. Ethiopia usanga n'umuntu akora kuri aéroport akubwira ngo ubwire uje he, ngo ubwire uje he. Ya Amagaba turi kumwe na DJ Zenobino avuye muri Runtown DJs. We are Runtown DJs. Kutavuze Zenobino? DJ Zenobino. Yitwa Zaburoni. Turi kumwe rero n'umuvakanse DJ Jodel from France. Raba sha, raba irya fresher, yambaye amarupe ameze gutya. Amashyi menshi cyane kuri Jodel. Wow, turi kumwe n'abandi benshi, n'abandi benshi. Hari abandi bavakansi bavuye Canada hariya. Voilà, okay, ege. Ariko uramaze kubona ko abavakansiye b'ubu dusigaye dusa? Oya, kera baraza ukamubona akubise k'amaherena abiri, ukamubona ukavuga ati ah. Ubu baya ba type batanga parking hajya kuri Village Market bambaye amaherena abiri. Njo grand frère, njo grand frère, ndayibona grand frère. Twagiye rero. Wow, shyira muri public turabe, shyira muri public, shyira muri public mugize turabe. Era ndabira baje nani? Duza turabe. Era reka reka dadu tuntu kigize. Twenga, twenga, abo bashyiraho kamera, twenga. Madamu yo yasinzire mutano w'umwana mada. Yo. Era bivyo bibaju ewa kera bogare na chéri kubadire. Biraryoshe cyane. Uno munsi biza kuba bikomeye. Reka rero twakire umurisho w'ingoma, kubera mu muco w'Ikirundi ingoma zamye zitangura ibirori, sibyo? Amagaba, rimwe, kabiri, gatatu. Hariho umunyabuyenzi yari yagiye gusaba document, hama yinjiye, arashika baramubaza ati: "Ni sawa?" "Je ndi sawa." "Nitwa bande?" "Je nditwa Munchapa Inosa Selemani." "Ah, okay. Hama mbe nari kubaza, warubatse?" "Yego, je ndarubatse inzu Maramvya, mimi nilijenga kweli, je ndarubatse." "Oya, nari nshaka kukubaza ati urafise umuryango?" "Oya, nta muryango ndashirako kweli, ndarashizeko amadirisha gusa nta muryango ndashirako." "Oya, nshatse kubaza, urafise umufasha?" "Ah, nta n'umwe yamfashije, nta n'umwe yamfashije, jewe ndarifashije je nyene, ndayubase je nyene ku franga yangu, nditumika sana mbi mwenyewe, je ndarakoze." "Oya, tuko turakubaza ati urafise umutambukanyi?" "Nta n'umwe twatambukanye, ndajeje nyene, nta n'umwe twatambukanye, nta n'umwe vraiment, ndayije ndijeje nyene." "Basi urafise umugore?" "Si ungeniambia hivyo bana, mimi nakutokea mwanzo nakwambia unanivuruga vuruga, lakini nilizaliwa Ndahangwa, je ndavukiye muri Prince Regent, mimi mtoto mjini, nilizaliwa ku 6 garage na urukura zwambwe kuba kuba pichi pichi moyo." Yo, niba ari ikindi kintu nkunda, ndakunda imvugo z'abatama. Abatama nano wa mbere nkunda ukuntu bavuga. Kera muri vacances twebwe tukiri bon tuduze ruguru, naragiye ko turavuga n'abatama. Warashika mu sokuru: "Ni gute mwanduguru wanjye, urakomeye?" "None ni sawa." Sokuru ashobora kunyiganira uko nyene kera vyagenda: "Reka sha ndakubwire, twebwe kera twaraduga imisozi, tukagenda tukarima, tugasoroma, yaba n'ibintu biteza rwose biryoshe, reka nimwodaba." Ngaho icyo nama mvuga, iyi génération yacu y'aba bana niyo basaza bazovuga gute? Zoshika yawe: "Sokuru, ni sawa? Mvura urudogo nani turafise igifegi ngaho." Kwanza mari nakubwira ikintu kimwe: "None sokuru, kera mwabigenza gute?" "Reka reka sha, twe twarajya vibe, twari abantu bateza. Reka umvura peti aho ubona jewe nogufa peti jambo nukuye jewe naranyuye saporo, warayizi saporo wewe? Jewe naranyuye saporo kubikiki bimwe birenze nka bya we peti. Jewe ndakubwira nuko ni kwa Mungu peti aha na yo. Reka sha ndakwereka, urabizi twembi ukuntu twajya abana. Reka sha, twe twaramamesha wowe kidogo witambaza mu ruganda kwanza ngamba ndagwinyweri.